Dal sigûr cjalant Maman si pues imparâ il furlan. Tant plui biel al è imparâ se par fâlu si pues zuiâ. L'argoment di vuê al è La lezion di vuê si intitule I pronons personâi atons. Par furlan, te coniugazion dai verbs, in plui dai pronons personâi sogjet normâi, si zontin ancje i pronons personâi atons. Par talian no esistin, ma par furlan, cuant che si coniughe un verb te forme afermative, si à di metiju simpri. I pronons personâi atons a son: o, tu, al, e, o, o, a. Lu saveviso che par furlan no si dîs orgogliôs, ma ben braurôs, e che no si dîs pantalons, ma bregons? No. Cumò lu savês.